kwakhe ulithini likaThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Ithini elikholekileyo egameni likaYesu waseNazaretha. Kanjalo lingamilisi okweliphakathi. Angabe sefikile uYesu awumilisi okwephakathi. Awufani nomuntu ongakhona ezikoleni lapha afumaneka khona umuntu ongakhona, kodwa wena unsiphalithini awufumaneka ezikoleni. Kumitwa uwenzela msipha wabalethini likaThixo. Ithini likaThixo lenza ukufunwa nguThixo. Ithini likaThixo lenza imiyalo kaThixo. Ithini likaThixo limamela uThixo. Ithini likaThixo liyamlalela. Yekafumaneka sonke ngenalo mazwi namhlanje. Naye umuntu ningamilisi okweliphakathi. Nomuntu ongakholwayo sukufana naye, lento yenzayo sukuyenza ngoba ingxaki wenziwe wakumila kumbi, wenziwe wayimfuza efana noThixo. Ithi iBhayibheli yangaba uNkulunkulu edala umuntu athi masenze umuntu ngokufana nathi, ngoba siyimilisela efana noThixo. Inxelele xa kuphela ixesha lingabona abantu bephuma egameni likaYesu waseNazaretha.